Na ya Nyariki Stephen Mbunde nigo tokanda gwikase county ya Kisii asengo kumenya buna ekiombe kia Mwanyagetinge Heritage Council nigo litko lero bakora umuyiga bugochengera basubate nabo igabangina meye county ya Kisii aseba basegeta abangina gwetuma asoko enyorera enyere yabo ya kiralitko nanya nabo egati ya barai aho baikirana nigo baburia basubati kwegwa esiko yabo elio kogendera kwerigeria ase enchera yabo tambe murikeito Pethuel Machini na roboti orwe bunenchera yemo yo kurikirania halitkoria bangina insi kalenda ye kiombe kia Mwanyagetinge Heritage Council yo mwako yiga nige kiombe kyo kyanyako ge kwarigania bangina ana wiga baraiba bangina ime county ya Kisii asogo segeta bangina iro chinchira wako ibeka elio kugenderia samangi mabotambe Aintubuna Mwanyagetinge Heritage Council ekirenge gitangani nkirina goikatosikwe. We must be respected. Na indi ntogo sikwa onyabangina mbasikiri. Igo rero igo twachaga na inde kingo tebia bangina bande mbale bali batageto burayi gochiga amanga no kunyagosoa nyaro amanga no kulimie simi ogotabugori esimi tatakeiri inchusa bangina bande ga bonentingana musubati umwororo korukuros rosiri ni ochaga ochengire na intu nabangina bande ekiagera mwense nabagusi mole abari abasubati abo baikirana asensemeyo bakurawanere yo kurikiro kyabatani babasubati me county ya Kisii Dr. Roston Nyakona nigairero byabwa bangina kubwate sigwa naboigo kubeka abangina amo ero kwene kingango kirana baramaganyo na injenero nacha litukolia lero litukolio gochengera chintingana litukolia bangina likoro kwa likoro kunga Women's Day tikoba normally tare nane mutinyo gatatu lakini bono Mwanyagetinge yaro chenga tigeli siekera so mutinyo oyo ko basaba kamoranja ase mwabeta mo to tiga tosika bangina baito tosika bangina gaita bangina tosikana bagaka basika bangina baito ikiagera bangina abana bagusira nabago tosira ase family cheito abangina abana bakorosia mechi yaito yagera abana baito bamekameka bagaka baito bamekameka kamoranje kinko basaba anja ase bono iga noko basika nande ko batebinga kerere ke 2027 ekenyanganyiro kerikia bangina bagusi batakete ko bagwe women rep nonkali in fact inchendo chenga na isaransi already biko asensemea yo mwemsio mochore asebunge county ya Kisii Fanis Maneno ngonera erero byabwa bangina wesokia na kuibwatisia asa mangana buna bangina the member ya Kisii County Assembly kati sio governor ito Paul Simbarati oyo twali bagatwacho kuchengana chintangana charengese omocho yo St Vincent asinge julit kolia bangina linene ligo was celebrated on this month on 8th lakini bangina bakarambuya because of the involvement babwate bali chengere sirit kolia lero bangina zibora and your team we are up for you ndutu achirega iga ko semia bangina baito inga oikato tende buna bangina naende ko mongina entingana koiko oro kinga I know mongina. So we've encouraged yabangina barengegaiga na barba so keisiko ba fight for their space as women. Na kubwatikana halitikuria rero abango chengera halitikuria mongina nyakomogendi niko bono abangina baborigwe korenda ekegusi negekoro kyomogusi. Igo twacha rero gusegeta na buna abangina ba Mwanyagetinge na nene mono Mwanyagetinge igo tokwegerere kegusi gieito tokona kwegeria abana abake buna abakoro beito bune gekoro gieito kiarenge gokorwa lero ne litukolia nyakomogendi omongino oli omogusi yakoroka baba ngino omogusi tokona kwegeria abantu baiteke gusi bamanya muna kiarenge gokorwa erinde buna moroche ense yatabanire igo yatabanire asengencha abantu bakunyomerana asengencha abana bali nonyene gesaku nonyene n'abantu bali mutari kunyomerana mwanyora nga twanyomeranire asebono abangina baboriwe kwanikinga gwebeka bari bya asoko ibwatsia samangana na boigo obonjoria erio kwerigeria engere yabo ya kreditko rero twachaga gusherekea chintingana seritkeri gareto ria bangina ase kalenda ya Mwanyagetinge Heritage Council na the theme for International Women's Day this year was give to gain yani okwenana erinde onyore na ende bono korwa sama somo twanyorire rero bangina babeire bagosemigwa igoro ya mangana ye biashara financial literacy na mental health
na rende buna bang'ina bakobeka chinyomba chia bubia igo buna bang'ina bagusi tore no mogoko asogo join Mwanyagetinge Heritage Council erinde to changira se timu ya this year give to gain. Reporter ya Ensoko TV kure kaunti ya Kisii, Chepethuel Machin.